Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, матысь 15 минут ӵоже. Вакчияк али валтӥсез сярысь. Кизнерысь химиоштӥрлык быдтонъя заводын дары поттон радъямын луыны быгатоз. Казаньысь дары поттонъя заводэз выжтон сярысь ӵектон чузъяськиз берпуметӥ химиоштӥрлыкез быдтон ужрадын. Анай кылъёсты дышетонъя федерал катэ воштонъёс пыртон, кылъёсты интернет вотэсын кутон — та но мукет ӵектонъёс чузъяськизы туннэ Россиысь финн-угор калыкъёслэн съездазы. Арлыдоослэн нуналзы азьын Шаркан ёросысь Дырдашур гуртысь «Чебер кенакъёс» ансамбльысь арлыдоос кырӟаны-вераны но усто, мытэм ужзы но адӟем карымон. Кизнерысь химиоштӥрлык быдтонъя заводын азьланяз дары поттон радъямын луыны быгатоз. Казаньысь дары поттонъя заводэз шаерамы выжтон сярысь ӵектон чузъяськиз толон берпуметӥ химиоштӥрлыкез быдтонлы сӥзем ужрадын. Отчы люкаськизы ожгарчиос, тодосчиос, мукет кунъёсысь делегациос, Россиысь промышленностья министерствоысь кивалтӥсьёс, оглом 300 адями. Ужрадэ озьы ик пыриськизы Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиез Михаил Бабич, элькун кивалтӥсьёс. Кызьы верамын вал ужрадын, та нунал историын пусйымон кылёз. Угось Россиын та дырозь утиськыса возиськись 40 сюрс тонна химиоштӥрлык ваньмыз быдтэмын. Москваен меӵак герӟет дыръя сое пусйиз кунлэн президентэз Владимир Путин но. Россия химиоштӥрлыкез уже кутонтэм сярысь калык куспо конвенцилэсь куронъёссэ быдэстӥз. Таӵе ик вамышсэ витиськом США-лэсь но, шуиз Россия азьмурт. Заводын ужъёс матысь куинь-ньыль ар ӵоже азьланьтӥськозы на. Ӧнерчиос химиоштӥрлыкез быдтон ужлэсь бервылъёссэ утялтозы. Азьланяз татчы мукет производство усьтыны чакламын. Популярность этих объектов сейчас растёт. Вот, и появляется всё больше и больше компаний, которые предлагают какие-то варианты использования этих объектов уже, так сказать, и в других, в том числе, целях, о чём тоже министр промышленности тоже говорил. Это и фармацевтика, это и химическое производство, ну и многие другие направления, под которые эти объекты могут быть использованы в дальнейшем. Нош туннэ Россилэн азьмуртэз атом промышленностьын ужасьёсыз ӧнер нуналэнызы ӟечкылаз. Атомщиклэсь нуналзэ Удмуртиын но пусъё Глазовысь механикая Чупчи заводын. Предприятие «Росатом» кун корпорацие пыре. Чупчи завод цирконилэсь но уранлэсь тӥрлык поттонъя быдэс дуннеын азьмынӥсь. Озьы ик атом электростанциослы оборудование поттэ. Глазовысь атомщикъёс пӧртэм калык куспо ӵектосъёсы пырисько. Кылсярысь, заводын та дырозь адӟылымтэ реактор установкалы тӥрлык потто. Сое уясь атом электростанцие интыялозы. Механикая Чупчи завод Глазовысь валтӥсь предприятие. Удмуртилэн «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» ӵектосъя ужамезлы нырысь-валысь йылпумъянъёс лэсьтэмын. Котырес ӝӧк сьӧры вераськонэ пыриськизы калык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, транспортъя но сюрес удысъя министерствоысь, Ижкар администрациысь ӧнерчиос. Пусйыны кулэ, элькунлэн шоркарез проектэ пыриськись 34 Россия агломерациос пӧлын. Ижкар агломерация — со шоркар но 100 иськем котырыз. Ӵектосъя туэ Ижкар агломерациын 150 иськем сюресъёсты тупатъяны чакламын вал. Та дырлы 99 процентэз ужъёс быдэстэмын. Йылпумъясько планлэсь вылтӥ чаклам ужъёс но, соос Ижкарысь кӧня ке ульчаосын мыно. Ватсаса ужъёсты нуыны луонлык кылдӥз уксёез торгъёс ортчытыса шыръям чотын. Кайталы ужъёс туэ мында ик чакламын, но объектъёслэн лыдзы будыны быгатоз озьы ик уксёез шыръям чотын. Ватсаса списоке пырозы калыкен кенешыса но онлайн куара сётыса быръем сюресъёс. Куарусён толэзь ӵоже Удмуртиысь сюресъёс вылын пыдын ветлӥсь 21 адями автомобиль улэ шедиз, укмыс адями бырыны шедиз. Шуэрес учыр луиз кылем уе но Якшур-Бӧдья ёросысь Воткинск трактэ нуись сюрес вылын. Кык егит воргоронъёслэн пеймыт дыръя автотрасса вылтӥ поръянзы быронэн йылпумъяськиз. Кун автоинспекция валэктэ: сюресъёс вылын шудтэм учыръёслэн йылэмзы сӥзьыл вуэмен герӟаськемын. Куазь пилемо возиське, уйёсы пеймыт. Водительёслы сюрес вылтӥ мынӥсь-ветлӥсьёсты синйылтыны шуг. Соин ик ӧнерчиос калыклы тодаз вайыто: пеймыт дыръя дӥськут вылын тыл азьын пиштӥсь арбериос луыны кулэ. Соос сюресъёс вылын шудтэм учыръёсты палэнтыны но юрттозы. Нош водительёслы та вакытэ ӝоглыкъя куронъёсты одно ик санэ басьтоно, шуо ӧнерчиос. Ижкарысь Пушкин но Лихвинцев нимо урамъёслэн вожвылазы светофоръёс ужаны кутскозы вуоно арняе. Туннэ ог 80 процентэз ужъёс быдэстэмын ни. Вераны кулэ, Ижкарын сюресэз пыдын выжонъя таӵе интыос ӧвӧл на. Угось со светодиод брусчаткаен луоз. Светофорен ӵош пӧртэм буёлъёсын ӝуалоз. Пушкин но Лихвинцев урамъёс шор площадь вӧзын интыяськемын. Татын ик операя но балетъя театр, Элькун кивалтэт, Йӧскалык музей но мукет ужъюртъёс. Соин ик пыдын мынӥсь-ветлӥсез, озьы ик автомобильёс котьку но трос луо. Тылын пиштӥсь брусчаткалэсь сюрес лэсьтон кышкыт учыръёсты алыны юрттоз, лыдъяло ӧнерчиос. Анай кылъёсты дышетонъя федерал катрадлыке воштонъёс пыртон, кылъёсты интернет вотэсын кутон, Москваын финн-угор корка усьтон. Та но мукет тунсыко но туж кулэ ӵектонъёс чузъяськизы туннэ Россиысь финн-угор калыкъёслэн съездазы. Тодады вайтом, ортче со Коми элькунлэн шоркараз, Сыктывкарын. Туннэ ӵемлэн кыкетӥ нуналэз, делегатъёс но экспертъёс ужало секциосын. Кыл дышетон наука секция, татын котькуд ӧтчамын валтӥсь вераськон луэ. Финн-угор калык бадӟым семья, соин шумпотонъёс но, шугъяськонъёс но пӧртэмесь. Кылсярысь, Комиын, Мордовиын анай кылъёс одно дышетоно тодметъёс пӧлы пыртэмын. Мордваын кун университетазы но вань факультетъёсын эрзя яке мокша кылъёсты дышето. Приказ министра образования Республики Мордовия, который появился где-то лет почти 15 назад, ну, чуть поменьше. И вот с тех пор мордовские языки, мокшанские, эрзянские языки начали внедряться в школах. Вначале, конечно, ну, были какие-то непонимания, вот, некоторые зачем. Вот, но у нас есть закон о государственных языках. Мордовские языки, они тоже государственный язык в республике у нас. Вот поэтому мы имеем право ссылаться на закон. Мукет югдур асьмелэн: удмурт кыл одно дышетоно предметъёс пӧлын ӧвӧл, соин ӵош нокин уг люкеты та тодметъя тодон-валан басьтыны. Но кӧня час сётэмын анай кылэз дышетонлы? Наталья Кондратьева ӵапак со валтӥсь докладэз лыдӟиз кыллы сӥзем секциын. Пусъе, ӵапак часъёслэсь лыдзэс федерал центрын юнматоно. Озьы ик саклык висъяно выль технологиосты уже кутонлы. Озьы бере, бюджет интыос понна нюръяськоно. Делегатъёс понна мукетыз валантэм югдур — анай кылэз дышетон понна куриськонъёс. Котькуд анай-атай табере гожтыны кулэ заявление, солэн пиналэз анай кылыныз мед дышетоз шуыса. Со тоже туж паймымон югдур, малы ке шуоно, анай кыл, со котьку но анай кыл, соин ик сыӵе заявлениос малы кулэ кадь. Ваньзэ тае лыдэ басьтыса, мон малпасько, съездын ужасьёс выль луонлыкъёс, выль механизмъёс шедьтозы, кызьы та катрадлыкез азинтыны, кыӵе официальной документъёс асьмеос кутыны кулэ. Катрадлык азинтэмын ӧз ке луы та удысын, валамон ини, кылъёслэн ӵуказе нуналзы сярысь асьмеос шугъяськомы, мар вераны. Мукетыз вераськон ивор вӧлмытӥсьёсын герӟаськемын вал. Туннэ бадӟым саклык интернет вотэслы. Озьы ик лулчеберет но этнотуризм тужгес но трос калыкез люканы быгато, валэкто делегатъёс. Москваын финн-угор корка усьтыны малпамын. Нимысьтыз вераськон нуэмын егитъёс, бизнес сярысь. Саклык висъямын йӧскалык ужпумъёсты сэрттон-пертчонэз катъёсын юнматонлы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаркан ёросын арлыдоослэн нуналзылы сӥзем ужрадъёс кутскизы. Ӟузя клубын песянай-песятайёс понна концерт ортчиз. Соос доры вуылӥзы Шарканысь артистъёс. Ӟеч кузьым дасяллям Дырдашур гуртысь «Чебер кенакъёс» ансамбльысь арлыдоос но. Соос зэмос усточиос кырӟан-веран гинэ ӧвӧл, мытэм уженызы но. Светлана Добрякова тодматскиз соосын. Зюзя муниципал кылдытэтын улӥсьёс пӧлысь ог 30 процентэз арлыдоос. Концертэ ваньмыз лыктыны ӧз быгатэ, валамон. Ёрос культурая юртысь артистъёс праздник азьын ӟеч мылкыд кузьмазы арлыдоослы. Бадӟым кузьым луиз соослы Дырдашурысь огъёзъёссылэн возьматонзы но. «Чебер кенакъёс» ансамбль ӝыны ар талэсь азьло гинэ кылдӥз, но песянайёслэн вормонъёссы но вань ини. Нош тужгес но бадӟым вормонзы соослэн сцена вылын ӧвӧл, ужын. Таӵе сиён лэсьтылӥ, азьвыл но вал, таиз теста шуиське но, тӥни дураз но йӧтэм ини. Али трос ӵужъемзэ ӧй пон но, туж сьӧд-сьӧд ӧз луы. А трос понӥськод ке, сьӧд-сьӧд луэ. А таиз гурын пӧзьтэмын паронка. Калягес. Калягес пӧзьтэмын, сое толон пуктӥ но, туннэ гинэ мон сое басьтӥ но тӥ. Алякенак вашкала сямен пӧрам сиёнэныз куноятэ. Таӵе интыын со уката но ческыт кошкоз. Нош та корка зэмзэ но туж паймымон но тунсыко. Дырдашур — пичи гинэ гурт. Татын тросгес арлыдоос уло. Мӧзмыса улэм-вылэмлэсь куартолэзе соос огазеяськизы но «Чебер кенакъёс» ансамбль кылдытӥзы. Нош люкаськылыны клуб ӧвӧлэн гуртысьтызы одӥг куштӥськем коркаез асьсэлы кельшымон, тупамон каризы. Гужем быд татын выризы, ужзы али но йылаз-пумаз ӧз вуы на. Маке но уж шеде милем. Ужась муртлы уж шеде, шуо вал вазен ук. Вот милем но озьы, ужась муртлы уж шеде. Ну, кырӟаськом но ми, кырӟаськом но, эктӥськом но. Вот. Маке ялан тупатоно луэ. Ялан утчано маке луэ. Токма тодамы лыктэ ке, дак ми коркасиге ум мынӥ ке, нош ик, нош мынком, вайком. Вот ишпой сое адӟим вал, айдате ваём. Зэм-зэм, песянайёс дэмен артысь гуртъёстӥ ветлӥзы, вуж коркаосысь, кеносъёсысь утчаськизы. Трос тунсыкозэ шедьтӥзы. Табере со шедьтосъёс татын интыямын. Тани та нуны веттанэз, кылсярысь, вань кулэ луись арбериосыныз ӵош асьсэ гуртысь ик кенос сигись васькытӥзы. Песянайёслэн пичи дыр тодэ ваёнъёссы соку ик пачылазы. Котькудзы соос трос нылпиё семьяосысь, сузэр-вынъёссэс возьмазы утялтӥзы. Тазьы но лэзьылыса нонтӥськом. Нонэ со. Нонэ мезья лэзьылӥськом. Туж трос но лэзьылӥськом вал. Но кызьы бен ӧз гуньдылэ. Пинал дыръя, конечно. Возьман косо бере вал, возьмаськом вал ини. Чапак та выллем вашкала йылол-сямъёс «Чебер кенакъёслэн» репертуаразы но пыро. Раз фольклор коллектив бере, ми пыкиськиськомы вашкала кырӟанъёс вылэ, собере обрядъёс, кыӵе сямъёс вал азьло вашкала дыръя та гуртын, нимысьтыз та гуртын. И тыршиськомы пуктыны соосты, тодамы вайиськомы, мар но со анай-песянайёссылэсь тодазы вайо верамъёссэс. Та коркан омырез ик вашкалаен тырмемын кадь. Песянайёс асьсэос но небытэсь, лачмытэсь, нош кыӵе соос шудоесь, таӵе удмурт юрт, музей кылдытыны быгатӥзы шуыса. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь операя но балетъя Пётр Ильич Чайковский нимо театр выль сезонзэ усьтыны дасяське. 60-тӥ сезонлы кутскон сётэмын луоз вуоно арняе операосысь аръёсын но люкетъёсын кылдытэм концертэн. Со но юбилей сезонлы чакланъёссы сярысь ивортӥзы туннэ театрлэн кивалтӥсьёсыз. Юбилей сезон пусйымон луоз тунсыко пумиськонъёсын. Нырысь ик витё Италиысь кырӟасез Кьяра Таиджиез, со операын валтӥсь партиез кырӟалоз. Сезон ӵоже Ижкаре вуылозы на Швейцариысь кырӟась Марко Чингари. Со сяна но трос тунсыкоез витё операез но балетэз яратӥсьёсты юбилей сезонын. Сцена вылын нуналлы быдэ мыно репетициос, учкись кылзысен пумиськонэз чидатэк витё артистъёс но. Удмурт кун филармония выль сезонзэ усьтӥз ни кылем арняе. Татысь коллективъёс понна со аспӧртэмлыко сезон. Туэ филармония кылдэм дырысен 80 ар тырмиз. Вань концертъёс но мукет крезьгуро ужрадъёс та котырес лыдпусэн герӟаськемын луозы. Выльдӥськонъёстэк но илась егит эктӥсьёсын но кырӟасьёсын узырмиз «Италмас» ансамбль. Соосты кыскон бордын уж вазенгес кутскиз, егитъёс палэнысь лыктэмын, удмуртъёс пӧлазы ӧвӧл. Милям задачамы не только басьтыны нацкадръёсыз, а как минимум соос мар ке но кулэ лэсьтыны, малы ке шуоно ми вераськиськом профессиональный академический ансамбль сярысь. Соин ик азьланьтом ужмес школа-студиен. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.